Bon, tin henter un gañamentu ku hende hende no ta bai trabou. Tur dia mi ta na trabou, praktikamente anto trahando no ora di ofisina so, meinta te anochi. E realidat esaki, e gobièrnu aktual tin un kantidat di kos ku e ke bai atendé ku ami sigur no ta sostené. Ta p'esei mi a kita mi sosten, anto mi a bisa esakinan na señor Rhuggenaath tambe dia mi a kita sosten. Henter esun di grondbedrijf, henter esun di refineria kon e ta bayendo bou di PMO. Mi a bisa stòp di kòrta den enseñansa, mi a bisa prepará nos pais pa e hóbennan tambe tuma over. Anto yun dje esakinan ta kosnan ku klaramente nan no por a kumpli. Awe, seis luna despues, tur e ta mira ku ta diskutiendo riba netamente topikonan ku mi a bisa ku ta refineria i grondbedrijf. Anto mi no ta bai duna sosten pa nan sigui masakrá e pueblo aki. No ta kuestion di bai trabou, ta kuestion di prinsipio i balor pa komunidat. E funshonamentu di parlamento den su totalidat foi 2017 bin ariba, ami a splika ku ta e parlamento mas malu Den historia di Antias i historia di pais Kòrsou, un parlamento ku no sa su balor, un parlamento ku ta laga ministernan disdi ki ora nan ta bin, ki ora nan ta bai reunion, anto no ta duna kuenta i rason. Por ehèmpel, foi foi desèmber 2019 nos a reuní riba refineria di Kòrsou. Ta algu ku no por. Nos no tin yu informashon. E gabinete aki diferente bia a bisa ku e ta bai hasi algu pa refineria, Te ainda nos tur sa ku Clash a crash anto nada te ainda no a logra. Tin 3000 ku 4000 mama ku tata di famia na kas. Esei ta loke ta preokupa mi.